كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир доьшур ду вай, أستعيذ بالله. ТӀаккха цхьа аят дешна тафсир доьшур ду аьлла Ӏадитинера вай, цуьнан тафсир дӀадоьшу вай. أي توقفونهما للحلف. И шиъ сацор ву аша цаьрга дуй байтархьама, بعد صلاة العصر, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. Иштта тафсир дина оха, لأنه وقت اجتماع الناس, хӀунда аьлча иза нах гулло хан йолу дера. فيحلفان بالله تعالى, тӀаккха Делаца цаьршимма дуй буур бу, لا نأخذ, муха дуй буур бу цара? لا نأخذ لأنفسنا عرضا من الدنيا, дуьненах цхьа хӀума тхаьшшинна хьаоьцур дац олу шимма, то есть цхьа Ӏехор вац боху ду иза. ولا نحلف بالله كاذبين, тӀаккха Делаца дуй бууш вац тхаьшшиъ пуьч буттуш, من أجل شيء من حطام الدنيا, дуьненах цхьа хӀума даккхархьама. То есть цаьршимма доккхуш дерг хӀун хуьлу, хӀокху хӀара, например, цхьа гергара стагана цо цуьнан весет динера цо аьлла, хӀокху шимма ала мега, тӀаккха хӀокху шинна цхьа гӀуллакх хуьлу цунах. Я кхиниг хӀокху шинна цхьа хӀума лур ерг, мила валахь, иштта цхьа юкъахь барт бина. وقوله تعالى إن ارتبتم, хӀара дешнаш АллахӀа далийна долу, جملة اعتراضية بين القسم والمقسم عليه، والمقسم عليه. ХӀара юкъаялийна предложени ю, дуй баарна, тӀаккха шена тӀехь дуй бууш долу хӀуманна шина юкъахь ялийна ду хӀара, أي إن ارتبتم في شأنهما بخيانة. Цаьршинна хьокъехь шу сомненешкахь далахь, например, цаьршимма цхьа ямартло йийр ю аьлла, وأخذ شيء من تركتي فحلفوهما. Я и дисина долу хӀуманах цаьршимма йиш йоцуш хьаэца шу сомненешкахь, оьцур ду аьлла шу сомненеш ялахь, فحلفوهما, тӀаккха цаьрга дуй баийта бохург ду-кх иза. ولو كان ذا قربى. أي ولو كان من نقسم له قريبا منا. Валахь, оха шимма цуьнан ду и аьлла, весет цуьнан динера цо аьлла, вай дуй бууш верг мила валахь, то есть и тхан гергара валахь, то есть пуьч буттур бац оха шимма, баккха оха шимма. Иштта дуй боуьйтур бу цаьрга. ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. И хӀун бохург ду? أي ولا نخفي الشهادة, тӀаккха и свидетельство скрыть йийр яц оха, التي أمرنا الله بإقامتها. АллахӀа тхоьга дӀахӀоттае аьлла долу свидетельство ду иза, وحفظها وتعظيمها, ларде аьлла, цуьнан сий де аьлла. إنا إن كتمناها, оха иза хьулдахь, نكون من الظالمين, зуламхой хир ду тхо, тхаьшшиъ, например, المستحقين للعقوبة. ТӀаккха шайн наказание йогӀуш болчарах хир ву тхаьшшиъ. قال تعالى, АллахӀа боху: فإن عثر على أنهما استحقا إثما. Нагахь санна хааделлехь, и шиъ шаьшшимма къа латийна аьлла, и шиъ ала заслужить дина ву аьлла, то есть цаьргара шуна цхьа хӀума гучудаьллехь бохург ду иза, فآخران يقومان مقامهما. Кхиниг дӀахӀуттур ву цаьршинна, шина метта кхин шиъ дӀахӀуттур ву, من الذين استحقوا عليهم. ТӀаккха шена и свидетельство дала хьакъ долчарах, أو الأوليان, то есть уггар а цаьршинна гергарчарах шиъ хила веш ву боху. أي فإن اطلع بعد حلفهما, и цаьршинга дуй баийтинчул тӀаьхьа, цаьршимма дуй биъчул тӀаьхьа хиъехь, على خيانتهما, цаьршинна ямартло, أو كذبهما في الشهادة, я и свидетельствохь цаьршимма пуьч баттина хаалахь, التي أوجبت لهما الإثم والذنب. ТӀаккха и ямартло хуьлу иза, цаьршинна къа латар, цаьршинна тӀедогӀуьйтуш, цаьршинна къа латар хуьлуьйтуш, فرجلان آخران, тӀаккха кхин ши стаг дӀахӀуттур ву, يقومان مقام الشاهدين الخائنين, хӀокху ямарт шина свидетель метта. وليكونا, и шиъ хуьлийла, من الأقرباء من أهل الميت, гергарчу нахах и веллачун. فيقسمان بالله, тӀаккха цаьршимма дуй буур бу, لشهادتنا, тхаьшшинна свидетельство, أحق من شهادتهما, гӀоле ду, боле хьакъ долуш ду цаьршинчул а, وما اعتدينا, тхаьшшиъ тӀехволуш вац, إنا إذا لمن الظالمين, баккъал тхаьшшимма и дахь, тхаьшшиъ зуламхо хир ву. أي فيحلفان بالله, Делаца дуй буур бу цаьршимма, إن شهادتنا, тхаьшшин тоьшалла, أصدق وأولى بالسماع, гӀоле ду, более нийса ду, гӀоле ду шега ладогӀа. ويميننا أحق بالقبول من يمينهما, тхаьшшин дуй а более хьакъ долуш бу къобалбан цаьршинчул а, لأنهما خانا في الشهادة, хӀунда аьлча и шиъ кхин ямартло йина цаьршимма иза тоьшаллехь. وما اعتدينا عليهما فيما رميناهما به من الخيانة. Тхаьшшиъ къа латош, тӀех волуш вац, доцург дуьйцуш вац, вовшийн цаьршинна тӀекхоьссина долу хӀуманца ямарташ ю аьлла. إنا إذا كذبنا عليهما, вовшийн цаьршинна тӀе пуьчу баттахь, نكون من الظالمين لأنفسنا, тхаьшшинна зулам динарг хир ву тхаьшшиъ. ومعنى الآيتين بإيجاز, доцца дийцича шин аятан маьӀна, أن المحتضر, леш верг, мухьтадар леш верг ву, إذا أراد الوصية, весет дан цунна лиъехь, ينبغي عليه أن يشهد عدلين من ذوي دينه أو نسبه. Шен динах волуш я шен гергарчарах тешаме шиъ тоьшалла хӀотто веза цо. فإن لم يجدهما لكونه في السفر, и шиъ цунна ца карахь, ша сафарехь хилар бахьана долуш, فآخران من غير المسلمين, кхин шиъ хир ву дӀахӀуттуш бусулба боцучарах, ثم إن وقع ارتياب في صدقهما, юха тӀаккха сомненеш далахь, и шиъ бакъо вац ца хууш хӀума далахь, أقسما بالله على صدقهما, Делаца дуй буур бу цаьршимма шаьшшиъ бакъ ву аьлла. فإن اطلع على كذبهما, и шиъ пуьчу боцуш вуй гучудалахь, حلف آخران من أهل الميت بأنهما خانا. Дуй буур бу цунна гергарчу шина стага и цаьршимма пуьчу боьттина аьлла, и шиъ ямарт ву аьлла, فتكون شهادة القريبين, тӀаккха и тоьшалла, иза гергарчу шина стеган тоьшалла, أحق بالقبول والسماع, более хьакъ долуш хуьлу ша къобалдан, цуьнга ладогӀа. قال الزجاج, хӀокхо боху: إن هذه الآية من أشكل ما في القرآن. ХӀара аят уггар а цхьа халачарах ду хӀокху Къуръан чохь. وقال الفخر الرازي في التفسير الكبير, хӀокхо боху шен тафсир чохь: إن هذه الآية في غاية الصعوبة. ХӀара аят гуттар а хала ду, إعرابا وحكما. Шен иӀрабца а, то есть грамматика агӀор хьаьжча, وحكما, шен хьукманца а, وسبحان الخبير العليم، وسبحان الخبير العليم بحقائق كلامه. ТӀаккха цӀена ву-кх массо а хууш верг, хууш верг шен къамелана юкъахь долу нийса долу хӀуманаш, дош дерг а цунна АллахӀана бен дика хаар ду массо а, вот иза цӀена ву-кх боху. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. И гӀоле ду хӀинца вай де аьлларг, и гӀоле ду цара, более герга ду иза цара и шахӀада, и тоьшалла дама ша дало ма-дезза цаьрга даийта, цаьрга и дайта, цаьрга и лардайта, хӀара более герга ду. أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم. Я уьш кхерийтархьама гӀоле ду хӀара, более герга ду хӀара, кхин тоьшаллаш хьадаладайтарх, шаьш тоьшалла динчул тӀаьхьа. Так, кхетар ду-кх вай. То есть, аша, например, хӀара дуй баа беза, аша нагахь санна шух сомненеш хилахь, тӀаккха кхечара дуй буур бу бохуш долу хӀумано, например, пуьчу буц цхьаъ валахь а кхоьрур ву, ша и дуй биъчул тӀаьхьа кхечуьнга дуй баийта, хӀунда аьлча хӀара юкъара ма гӀуттий пуьчу буц ву аьлла. То есть иштта хӀума ца хилийта, по-любому нийса дерг дийца дезаш хуьлу цо. Жимма сомненеш шайгахь гучуяьллачул тӀаьхьа кхечо дуй буур бу, тӀаккха цунна пал хуьлу. Цундела боху: أن ترد أيمان, то есть юха хьадаладайта кхин дуйнаш, хӀокхаьршимма дуй биъчул тӀаьхьа кхин хьабалабайтарх и шиъ кхерийтар более герга ду боху. Иштта кхин кхечу агӀор тафсир дина меттиг ю, хӀара, ну, цхьа вай гӀоле хета суна хӀара. ХӀокху муха боху хьовсур ду вай. واتقوا الله واسمعوا, Делах кхера, цуьнга ладогӀа. والله لا يهدي القوم الفاسقين, АллахӀо фасикъ нах нисбеш бац. أي ذلك الحكم المذكور, и хьахийна долу хьукма, أقرب أن يؤدي الشهود الشهادة على الوجه الصحيح. Более герга ду и свидетельша и шайн тоьшалла нийса хьадаладайта, более герга ду иза, من غير تغيير ولا تبديل, цхьа хӀума хийца ца деш, خوفا من العذاب الأخروي, кхерарца, кхоьруш, кхерар бахьана долуш эхартахь хир долу Ӏазапах. Я, أو يخاف الافتضاح برد وإبطال أيمانهما. Я уьш кхерийтархьама более герга ду иза, йоӀаш хӀоттарх, цаьршинна биъ болу дуй дӀататтарца. وخافوا أيها الناس ربكم. Кхера, хӀай нах, шайн Делах. وأطيعوا أمره, цуьнан омрага ладогӀа. والله لا يهدي القوم الفاسقين أي الخارجين عن طاعة الله. АллахӀа нисбеш бац фасикъ нах, то есть Далла муьтӀахь хиларх арабевлла нах. ونذكر هنا سبب النزول. ХӀокхахь и аяташ диссарна бахьана хьахор ду вай. لعله يوضح معنى الآيات أكثر. Хила мега цо билгалдаккха оха аяташна маьӀна кхин чӀогӀа. فقد روي عن ابن عباس أنه قال, Ибн Ӏаббаса дийцина, цо аьлла: كان عدي وتميم الداري, хӀара шиъ вара. وهما نصرانيان, и шиъ кху эрмало вара. يسافران إلى مكة, Макка воьдуш. فخرج معهما فتى من بني سهم, хӀокху тобанна юкъера и цхьа кӀант вара цаьршинца баха араваьлла. فتوفي بأرض ليس فيها مسلم. ТӀаккха цхьана меттехь велира иза, цигахь бусалба стаг воцуш. فأوصى إليهما, цаьршинна весет дира цо, أن يحملا متاعه إلى أهله, шен хӀуманаш шен семьяга дӀайига аьлла весет дира цо. وكان قد كتب كتابا فيه جميع ما معه. ТӀаккха, ودسه بين الثياب. ТӀаккха цуьнан шеца цхьа язйина хӀума яра боху, шеца мел йолу хӀума дӀаязйина, иза шен дӀалачкъийнера боху цо шен бедар юккъе. فوجدا بين المتاع إناء من فضة فيه نقوش من الذهب. ТӀаккха цаьршинна карийра цуьнан долуш долу товар юкъахь цхьа сосуд карийра, из серебра, فيه نقوش من الذهب, шен тӀехь язйина, тӀаккха хӀуманаш долуш из золота. فأخذاه لأنفسهما, шаьшшинна хьаийцира цаьршимма и хӀума боху. ولما وصلا مكة دفعا المتاع إلى أهله. Шаьш Макка дӀакхаьчча, и цуьнан хӀуманаш цуьнан семьяга дӀаелира цаьршимма. فافتقدوا الإناء, тӀаккха и хӀума ца карийра царна, цуьнан семьяна и сосуд, и пхьегӀа ца карийра. فسألوا الرجلين عنه, цунах лаьцна и шина стаге цара хатта хаьттира, فقالا, цара элира: لا ندري, цаьршимма элира, цаьршинна шаьшшинна ца хаьа аьлла. إنما دفع إلينا المتاع لنحمله إليكم. ХӀара шу товар хьаделлера цо, хӀара товар хьаделлера цо тхуна шуьга хьада аьлла. فاستحلفهما رسول الله. Элчано цаьршинга дуй дуьй элира, عليه الصلاة والسلام, فحلفا أنهما لم يجداه. Хила деза хӀокхахь. ТӀаккха цаьршимма дуй бира, шаьшшинна гина яц, карийна яц аьлла. ثم وجد الإناء الفضي عند رجل بمكة. Юха цул тӀаьхьа Маккахь и серебряный пхьегӀа цхьана стагехь карийра Маккахь. فقال, цо элира: اشتريته من عدي وتميم, хӀокху шингара эцна ша, элира цо. ففي ذلك نزلت هذه الآيات الكريمة. ТӀаккха и дуьйцуш хӀара лераме аяташ дисна. ثم جاء التذكير بيوم الحشر الأكبر. Цул тӀаьхьа хьехам беана, тӀаккха сийлахь собрани хир йолу де дуьйцуш, الذي يجمع الله فيه الأولين والآخرين, и де ду иза АллахӀо хьалхарнаш, тӀаьхьарнаш шен чохь вовшахтухур болу де ду иза, للحساب والجزاء، فقال سبحانه, хьесап дан, бекхам бан АллахӀо боху: يوم يجمع الله الرسل فيقول, иза дийнахь, يومئذ дош санна ала мегар ду или اذكروا ала мегар ду, хьахде, ойла е, коьрта чохь хилийта шайна, иштта ала мегар ду. يوم يجمع الله الرسل, иза дийнахь АллахӀо вовшахтухур бу пайхамарш, فيقول, цо эр ду: ماذا أجبتم, шуна хӀун жоп делира шу къомаш? قالوا, цара эр ду: لا علم لنا, тхоьгахь Ӏилма дац, إنك أنت علام الغيوب, хьо ву массо а скрытый хӀума хууш верг. Тхо Ӏилма дац боху ду, хьуна гӀоле хаьа, оха ца дича боху ду церан. أي اذكروا يا أيها الناس ذلك اليوم العصيب الرهيب. Хьахде, хӀай нах, дагадаийта шайна, и нах, и хала де. الذي يجمع الله فيه الرسل والخلائق. И де ду иза АллахӀо цу чохь пайхамарш, кхидолу халкъаш вовшахтухур долу, للحساب والجزاء, хьесап дан, бекхам бан, ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. И де ду иза шен чохь нах вовшахтухур болуш, и де ду нахана гур долуш. فيسأل الرسل, пайхамаршка хоттур ду АллахӀо: ما الذي أجابتكم به أممكم؟ ХӀун ду шуна шун умматаша, стенца делла шуна жоп? حين دعوتموهم إلى الإيمان والتوحيد, аша уьш кхайкхинчу хенахь иймане, тавхьиде, هل استجابوا لكم, шуна жоп делирий цара, أو رفضوا وكذبوا, я дӀатеттира цара? قالوا, цара эр ду, пайхамарша: لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب. أي لا نعلم، أي لا علم لنا إلى جانب علمك يا رب. Тхоьгахь Ӏилма дац хьан Ӏилмане даьккхича, хӀай тхан Дела. فأنت العالم بما ردوا به علينا. Хьуна хаьа, цара тхуна хӀун жоп делла: لا يخفى عليك شيء من أمور الخلق. Хьуна цхьа а хӀума къайладолуш дац ахь кхоьллина долу хӀуманийн хьолашкара. تعلم ما ظهر وما بطن, гуш дерг, скрытый дерг хууш ву хьо. قالوا ذلك على سبيل الشكوى. Цара и аьлла, цара эр ду иза على سبيل الشكوى, как бы жаловаться деш санна, من أقوامهم, шайн къомашна, то есть цара цхьа лаза ответ ца делла бохуш санна ду иза. ورد العلم إليه تعالى أدبا. ТӀаккха и Ӏилма шайгахь дац аьлла, и АллахӀе дӀа а теттина цара, хьуна дика хаьа аьлла, гӀиллакх лаьцна АллахӀца. كأنهم يقولون, цара бохуш санна: أنت العالم بما كابدناه منهم من الأهوال والأكدار. Хьуна гӀоле хаьа, хьуна хаьа оха лайнарг цаьргара халонашах, тӀаккха и ужасов ду-кх вай. وإذا كان الرسل الكرام, хилча пайхамарш, лераме болу пайхамарш, على جلالة قدرهم, шайн сийлахь, шайн сийлаллица, سيسألون يوم القيامة, къематдийнахь шайга хоттур долуш уьш хилча, عما حصل لهم, царна хилларг, цара динарг хоьттуш хилча, وما أجابتهم به أممهم, шайна шайн умматаш хӀун жоп делла, иштта цаьрга хоьттур долуш хилча, فما بالك بالخلائق وأفراد الناس, хьуна хӀун аьлла хета, кхидолу нахах, нехан хьал муха хир ду аьлла хета хьуна боху. هل سيتركون من السؤال والحساب؟ Уьш Ӏадбуьтур бу аьлла хетий, Ӏадбуьтур бу аьлла хета, кхатта ца хоттуш, хьесап ца деш? أم أنهم سيرون يوما عصيبا تطيش له الأحلام؟ Я царна гур ду, де хала де гур ду царна, хьекъалш дӀахьуш. Е ду-кх вай. ХӀара чӀогӀа хир ду-кх. إذ قال الله يا عيسى, иштта эр ду АллахӀо. إذ, и вот скажет, эр ду-кх. إذ قال الله يا عيسى, хӀай Ӏийса, ابن مريم, Марьям кӀант, اذكر نعمتي, дагадаийта сан ниӀмат, عليك وعلى والدتك, хьуна а, хьан нанна а дина ниӀмат. إذ أيدتك بروح القدس, ас хьо чӀагӀвинчу хенахь Жабраил-маликца, تكلم الناس في المهد وكهلا, хьо къамел деш волуш, жима волчу хенахь, воккха волуш, жима волчу в колыбели, и когда ты воккха хилчу хенахь. الآية توطئة للرد على أهل الكتاب. ХӀара аят бух кечбар ду рад ян жуьгташна, эрмалойшна. في مغالاتهم في شأن السيد المسيح عليه السلام. Церан тӀехбийларгахь, Ӏийса пайхамар хьокъехь. فقد كذبته طائفة فسموه ساحرا. Цхьана тобано иза къобал ца вина, цунах сахьир аьлла цара, то есть колдун аьлла. ورموا أمه بالزنا, цуьнан нана зина деш яра аьлла цара. وهم اليهود اللعناء, уьш шайн неӀалт хилла болу жуьгтий бу. وغلا فيه آخرون, кхинаш тӀех, сов тӀехбевлла цуьнан хьокъехь, فاتخذوه إلها, цунах дела вина цара, وهم النصارى الضالون, тилабелла болу эрмалой бу уьш. والمعنى, маьӀна: اذكروا أيها المؤمنون, хӀай бусалба нах, аша коьрта чу яийта шайна, وقت قول الله لعيسى يوم القيامة, хан АллахӀо эр долу Ӏийсага къематдийнахь. ХӀун эр ду? تذكر يا عيسى, дагадаийта, хӀай Ӏийса, فضلي وإنعامي عليك, ас хьуна дина долу дика, وعلى والدتك, хьан нанна, وقت تأييدي لك بالروح الطاهرة المقدسة، روح القدس. Ас хьо чӀагӀвина хенахь Жабраил-маликца, эр ду-кх вай, Рухьул-Къудус олу цунах, المقدسة الطاهرة, цӀена, святой бохург ду, والمراد به جبريل عليه السلام, то есть Жабраил-малик ду хӀокху лаьтташ дерг, الذي ينزل بالوحي على رسل الله, и ду иза душ дерг вахьюнца, откровеница пайхамаршна тӀе. تكلم الناس في المهد، أي في السرير, то есть иза ю иза, колыбель ю иза, وأنت طفل صغير, хьо жима волуш, وهذا معجزة باهرة, хӀара ясная муӀжизат ду, وتكلمهم في الكهولة، أي الشيخوخة, воккха хилчий цаьрга къамел деш вара хьо, то есть أي الشيخوخة, то же самое. وهذه إشارة إلى نزوله إلى الدنيا آخر الزمان. ХӀара ишар ю боху хӀокхо и воссарна дуьнен тӀе тӀаьхьара хенахь. وفائدة ذكر المهد والكهولة, хӀара махд, кухул, то есть кахла, То есть и цуьнан жима хиларий, и шайн кроватки чохь хиларий, и воккха хиларий, хьахадаран бахьана, цуьнан пайда, أنه يكلمهم في الطفولة والكهولة, и вистхир ву аьлла, цаьрга, нахега, жимош, то есть вистхуьлуш вара, вист кхинахь хир ву, жимош, тӀаккха воккха хилча, على حد سواء, цхьатерра, من غير تفاوت بين كلامه وهو طفل صغير, цхьа а разница йоцуша, шен къамелехь и жима волчу хенахь, وكلامه وهو شيخ كبير, тӀаккха и воккха волуш цо деш долу къамелехь, жимош деш къамелехь цхьа а разница йоцуш хилар гойтуш ду хӀокху бах, في كونه ينطق بالحكمة, то есть хиларехь и вистхуьлуша хьикматцаний, والبيان الفصيح, тӀаккха красноречицаний, الدال على كمال العقل، الدال على كمال العقل, указывать деш йолу и баян, и красноречие иза цуьнан хьекъал кхочуш хилар. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل, ас хьуна Ӏамийнера, тӀаккха язъян, хьикмат Ӏамийнера, Таврат, Инжил Ӏамийнера. أي واذكر نعمتي عليك أيضا, ахь хьахаде, дагадаийта ас хьуна дина долу ниӀмат, حين علمتك الكتاب, ас хьуна яздан Ӏамийнчу хенахь, والعلم النافع, пайде Ӏилма, الذي تتفرع منه أنواع المعارف, Ӏилма дара иза шен чуьра дуккха разные знаний араюьллуш. من غير أستاذ ولا معلم, цхьа а учитель воцуш. وجعلت التوراة والإنجيل محفوظة في صدرك, Таврат, Инжил дира аса хьан даг чохь, хьуна дагахь хууш. تعرف معانيها وأسرارها, цуьнан маьӀнаший, цаьршиннан маьӀнаший, цу чохь долу секреташ хьуна хаа хууш. وهذا هو العلم الرباني, хӀара АллахӀера Ӏилма ду. وفي الحديث الشريف, Дала лераме хьадисехь деана: من أخلص لله 40 صباحا, милла валахь Делан дуьхьа Ӏамал еш, Делан дуьхьа Ӏамал еш, 40 Ӏуьйранна, ظهرت ينابيع الحكمة من قلبه على لسانه. Гучуьр ю источникаш, хьикматан источникаш, цуьнан даг чуьра, цуьнан меттехь гучуьр ю боху. رواه أبو نعيم في الحلية, или في الحلية. ХӀокху жайни чохь Абу НуӀаймас дийцина боху хӀара, тӀаккха цуьнан номер ю иза хьадиси. ثم عدد تعالى بعض المعجزات. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна цхьадолу муӀжизаташ, التي أيده بها, АллахӀа иза шайца чӀагӀвина волу, فقال سبحانه, АллахӀа боху. Хьулийя ца хуьлура, хьулья, في الحلية. والله أعلم. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير. Иштта ахь йора иза поппарах цхьа птица, птици видехь цхьа хӀума йора ахьа, بإذني, сан пурбанца, فتنفخ فيها, цу чу мотт бора ахь иза хӀайа чу. فتكون طيرا بإذني, тӀаккха и хилар цунах, цхьа хьоза хилар цунах сан пурбанца. أي واذكر أيضا حين كنت تصور من الطين هيئة مماثلة لهيئة الطير. Дагаяийта хан хьо ахьа поппарах цхьа сурт хӀоттора, цхьа тера йолуш, птици суьртах, цхьана хьозий суьртах тера йолуш цхьа сурт хӀоттора ахьа поппарах, بإذني، أي بأمري وإرادتي, то есть сан омарца, суна лаарца, فتنفخ في هذه الصورة, тӀаккха и суьрт чу мотт бора ахьа, فتصبح طيرا بإذن الله, цунах тӀаккха хьоза хилар Делан пурбанца. سأله بعض بني إسرائيل, цхьаболу бану Исраилаш цуьнга хаьттинера, дехнера, على وجه التعنت, тӀаккха из-за своего упрямства, فقالوا له, цуьнга цара элира: إن كنت صادقا في دعوى الرسالة, хьо бакъ валахьа, хьо пайхамар ву бохуш долу хӀумангахьа, فاخلق لنا طيرا يطير أمامنا, тхуна цхьа хьоза де, тхуна хьалха тӀема дан лелар долуш. فأخذ طينا, тӀаккха цо поппар хьаийцира, وجعل منه بشكل الطير. Цунах цхьа хьозан куцехь цхьа хӀума йира цо, ثم نفخ فيه, цу чу мотт буьйра цо, فإذا هو طائر يطير بين السماء والأرض. И вдруг, и вот цунах хьоза хилира стиглана, латтана юккъехь тӀема дан лелаш. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني, иштта ахь кху товор, кху слепой верг, тӀаккха вуй иза, проказа верг сан пурбанца. أي تشفي الأعمى الذي ولد أعمى, тӀаккха бӀаьрзе верг товор ахьа ша дуьнен чу волчу хенахь дуьйна иштта хилларг. فترد عليه بصره, цунна хьадалор ахь цунна сагара, وتشفي الأبرص الذي استعصى شفاؤه. Иштта вара ахьа прокажённый, тӀаккха шен ша товара хала хилла верг, فيذهب عنه المرض, цуьнгара тӀаккха и бала дӀагӀора, الجلدي, кожаный цамгар ю иза, بأمري ومشيئتي, сан пурба, сан омарцани, суна лаарцани. وإذ تخرج الموتى بإذني, иштта денбора ахьа белла нах сан пурбанца. أي تحيي الموتى وتخرجهم, иштта денбора ахьа белла нах, арабахара уьш, من قبورهم, шайн кешнаш чуьра, أحياء, بتيسيري وأمري, дийна болуш, ас хьуна и аттарца, ас хьуна сан омарцани. ولنمعن النظر في أسلوب القرآن البياني. Вай тӀаккха гуттара чу хьовси вай, кху Къуръанана метод, хӀума билгалдаккхар, объясняющий метод, цу чу хьовси вай боху. فإنه قد ذكر بعد كل معجزة, АллахӀа хьахийна каждый муӀжизат хьахийначул тӀаьхьа, أظهرها على يدي عيسى ابن مريم, цо гучудаьккхина долу Ӏийса куьйгахула, لفظة, хьахдо АллахӀа, بإذني, хӀара дош, сан пурбанца, أي بأمري ومشيئتي وتقديري, то есть ас омар дарца, суна лаарца, аса иза иштта кхел ярца бохург ду иза. وكررها أربع مرات, диъаза далийна АллахӀа и боху. ليشير, тӀе ишар еш, вайга тидам бойтуш, إلى أن تلك الخوارق, что и странные хӀуманаш, и чудесаш, ليست من قبل عيسى عليه السلام, Ӏийсагара йоций хаийтархьама, بل من جهته سبحانه, амма шегара ю хоуьйтуш. أظهرها على يديه معجزة له, цуьнан шина куьйгахула гайтина уьш, цуьнан муӀжизат хиларца, цуьнан муӀжизат дуй хоуьйтуш, وليرد على أولئك الحمقى، وليرد على أولئك الحمقى الذين جعلوه إلها. ТӀаккха рад ярхьама иштта аьлла АллахӀа, иза Ӏовдалчу нахана, цуьнах Дела вина болу, حين رأوا منه تلك الخوارق العجيبة, цуьнгара и тамашийна, и чудесаш царна гинчу хенахь. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات. Ас хьо ларвира эцу бану Исраилшаха, хьо царна веанчу хенахь билгалонашцани, فقال الذين كفروا منهم, церах керсталла динчаьрга элира: إن هذا إلا سحر مبين, хӀара ма яц, то есть ما هذا إلا سحر مبين, хӀара билггала сихьрал бен хӀума ма яц олуш хилла цара. أي واذكر نعمتي عليك, сан ниӀмат хьайна дагадаийта, وقت أن منعت اليهود من قتلك, аса жуьгтий юхабаьхна болу хан ю иза хьо верах. وصرفت شرهم عنك, церан гӀо хьуна тӀера дӀадаьккхира ас, لما عزموا على الفتك بك, хьо дӀаваккха, хьо хӀаллакван цара и чӀагӀдинчу хенахь шайн дегнаш чохь. فلم يتمكنوا من ذلك, и гӀуллакх ца хилира церан, وقت جئتهم بالمعجزات الواضحة, хьо веана хан яра иза билггал муӀжизаташцани, فقال اليهود الجاحدون لرسالتك, тӀаккха жуьгташа элира, хьан рисала къобал ца деш болчара: ما هذه الخوارق إلا سحر عجيب ظاهر, хӀара хӀуманаш ма дац сихьрал бен тамашийна, билггал. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي. Иштта аса и вот, аса внушить дира иза хьавариюнашна, то есть цуьнан накъостий бу уьш, цуьнан тӀаьхьахӀуьттур берш бу уьш, соьх теша, сан пайхамарах теша. قالوا, цара элира: آمنا واشهد بأننا مسلمون, ахь тоьшалла де, тхо бусалба нах дуй аьлла. أي واذكر أيضا نعمتي عليك. Иштта дагадаийта ас хьуна дина ниӀмат, حين أمرت الحواريين, ас омар дина хан ю иза хьавариюнашна, وقذفت في قلوبهم, церан дегнаш чу ас кхоьссина хан ю иза, أن آمنوا بوحدانيتي, теша со цхьаъ хиларца, وبرسالة رسولي عيسى, тӀаккха сан и вайтина пайхамар Ӏийса пайхамар хиларца. وفي الآية إشارة إلى عدم خروجه عن حد البشرية. ХӀокху аятехь ишар ю, что иза, Ӏийса араваьлла вац, ша адам хилар границера араваьлла вац иза, فهو رسول وليس بإله, иза пайхамар ву, Дела вац. قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون، أي قال الحواريون: صدقنا يا رب بوحدانيتك, тхо тешна хьуна, ай Дела, хьо цхьаъ хиларца, وبرسالة رسولك عيسى, Ӏийса пайхамар хиларх, واشهد بأننا مخلصون في هذا الإيمان, тоьшалла де тхо цӀена дуй хӀокху тхайн ийманехь, خاضعون لعظمة الرحمن, охьатаьӀна дуй АллахӀана сийлалла хьалха. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم, элира хьавариюнаш: «ХӀай Ӏийса, هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟» АллахӀан ницкъ буй тхуна тӀе, тӀаккха цхьа стол йоссо стигалара, маида. قال اتقوا الله, цо, Ӏийсас элира: «Делах кхера, إن كنتم مؤمنين, шу нагахь санна бусулба далахь». الحواريون, хьавариюнаш муьлш бу? هم الأصفياء الخلص, уьш отборный цӀена нах бу, من أتباع عيسى عليه السلام, Ӏийсан тӀаьхьахӀиттинчарах. وهم كالصحابة لنبينا محمد عليه السلام, уьш элчанан асхьабаш санна, вай элчанан асхьабаш санна бу уьш боху. وهذه القصة منقطعة عما قبلها. ХӀинца вай дийцинчунах дӀакъаьстина ду хӀара боху, хӀара аят уже. ХӀинца тӀаккха, أي اذكر حين قال الحواريون, тӀаккха хӀара меттера хӀокху аятан маьӀна тафсир деш ву хӀара вай, иншааллахӀ, юххе кхидӀа йоьшур ю, хӀокху тойтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.